yang bisa menghilangkan akal adalah yaitu marah. Yang kedua, agama. Yang bisa menghilangkan agama adalah wal hasadu yunzilud dina. Yaitu hasud, iri dengki. Iri dengki ingin nikmat nyang na bak gob beugadôh. Nyan iri dengki bisa menghilangkan agama. Luar biasa. Rasulullah meupesan, "Iyyakum wal hasad. Fa innal hasada, fa innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hatab." Hati-hatilah kamu tentang terhadap hasud. Karena bahwa hasud bisa makan akan kebajikan sebagaimana memakan oleh api akan kayu bakar. Sebagaimana apui tacok-tacok kayèe thô teungku meutuah, angoh jeuet keu abèe, meunan kheueh keujadian lé, yaitu iri dengki, ipabeh ubena agama teungku meutuah berbahagia. Maka jih, tanyoe ka belajar ilmu, meunyo gadôh peunyakit iri dengki. Senang melihat orang senang, susah melihat orang susah. Itu nyang geuyue lam agama. Tapi bèk tabalek, senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Tak gob lom muda baru, apa kot tanyoe hana mupu. Gob lom muda, apa nama tu? Alah, pokok meunan rot até aja. Leubeh-leubeh lagu keu teungku, sagoe jih, dan lain tu. Nyang sagoe jih lôn pernah até lôn bloe moto phon jameun. Lôn bloe moto, moto Kijang Komando jameun. Na péng 30 juta saja lôn. Geuputang lé ureueng laén 30, na péng 60, bloe moto. Peue kheun bak keudè bak lôn. Dipeugah-peugah trok bak punyueng lôn. Jih, Teungku Faisal. Geupeugah proposal lôn nyan, geupeugah dayah. Padahai proposal kan peugah itu. Geupeugah proposal, geupeugah dayah, apa jih kan geupeugah dayah, geubloe moto. Nyan ban fitnah Teungku. Nyang paih Teungku bri tangen brok, ceuit, ceuit, nyan nyang paih. Ha, meujeuet Teungku leubeh. Iri gob Teungku. Nyan lom ladôm ureueng kali-kali. Gobnyan geuduek-duek keudroe, geuteumeubeuet, tapi dumpuk geuduek. Geutanyoe gaji 200, sidroe teupeu geuduek. Kali-kali gaji Teungku. Bèk kali-kali Teungku, hai kali-kali geutanyoe. Abu Juluk 3 miliar 115 juta ayue moto. Minta kali-kali Teungku mandum bèk ada rumah sakit. Nyan moto langsung apa? Nyan 3 miliar bèk. Alien 4 euro. Ha, nyoe bèk peugah laén. Watèe siuroe. Ada deungoe jadi lé hai. Deuh kan? Han deuh. Apa jadi sama subuh? Bak siuroe, watèe Abu mantong tinggai di. Jadi, Bukan jeuet hana lôn meutham, lôn peugah lagèe na aju. Jadi, jak beurangkat keudeh bak Abu Juluk acara pesta. Kawin teumon Abu Juluk. Di Abu geujak bak khauri, Abu geujak bak khauri. Geutanyoe jak bak khauri ka habéh péng teuh. Hana teuôt seuôt julông nyan. Jadi Abu trok keudeh, dia duek meujeuet bu kamoe poh 8, duek meujeuet bu, sehat katanya. Nama lam gambar. Trok ureueng-ureueng nyoe jak bak khauri ka meurumpok ngon Abu. Tika uroe sakai lé hana trok. Boh julông mana? Bila? Bila? Seudeukah jijok lé Allah Taala meulalui ureueng nyoe. Karab trok siplôh. Tika uroe. Tika uroe geujak bak khauri. Ka geupeugah khauri geujak. Tak kali-kali tu lé tanyoe meuninggai tu. Pulang pegawai-pegawai nyang gaji 2 juta itu, ya. Hai, boleh gaji jih ke pantai, kata dia. Tapi dia mana kata tu lah, bakal apa itu. Baik tanyoe ureueng meutuah, tanyoe ureueng malém nyoe ibarat ureueng pula padi. Iji naleueng hana payah peutimoh, hana payah pula timoh keudroe. Tapi pula naleueng bèk taleupo timoh padi hana barang. Di meunyoe pula padi timoh keudroe naleueng, maknanya asai ileumèe kana, teukeujot gaitat keudroe raseuki lé Allah Taala. Gaitat raseuki lé Allah Taala hana peue teuh. Nyan keuh jeuet beuet malém-malém nyoe, bèk tanggong-tanggong beuet. Bèk beuet tanyoe tanggong, nyoe tabeuet cocok peureuseh, lagèe boh ubi mangèh. Nyan teu'oh boh ubi mangèh, kacrôh, han lagot, han leumpok, tareuboh, han leumpok, kapu han jeuet tapeugöt, keubui tatik, bui-bui jadi. Jak beuet bèk tanggong-tanggong, bèk lagèe boh pi mangén, tahu hana rhot. Beumalém jak beuet, trok keunoe rezeki, bèk ya. Nyang sabab manjih, keberhasilan bukan harta, keberhasilan bukan pangkat jabatan, keberhasilan yakin lagèe neupeugah lé Rasulullah lam saboh hadis, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Sibarang kata neubri keberhasilan lé Allah, neubri keberuntungan lé Allah, kebajikan kepada hamba-Nya, Allah beri paham dalam bidang agama. Han muphom agama, meunyoe keu tajak beuet teupeu berbahagia. Dikala ka muphom agama, itulah keberhasilan yang sebetul-betulnya. Karena ka maka trok keudroe tanya Nabi. Apa yang air? Ka, wa bata tanya. Nyang peugadôh agama iri dengki. Nyang keulhèe malu. Nyoe malèe merupakan mutiara yang sangat berharga pada diri anak Adam. Karena malu itu, setelah Allah jadikan iman, Allah kelilingkan dua perkara. Yang pertama, orang-orang yang betul-betul imannya, ka göt beutôi iman, nyan na dua boh sifeuet bak ureueng nyan. Yang pertama, sakha, dermawan, hana kriet lé teungku. Kriet na lhèe macam. Nyang pertama kriet, nyang kedua kriet that, nyang keulhèe kriet that. Lhèe boh. Lhèe boh pangkat lagèe saba, lagèe saba lhèe boh. Kriet meunan kriet. Kriet, kriet that, kriet that that. Kiban kriet, keudroe pajoh, keu gob maté han ibi. Nyan kriet. Nyang kedua kriet that that, keudroe han ipajoh, keu gob han ibi. Nyang keulhèe kriet that that, bunoe kriet that, nyang keulhèe kriet that. Gob keu gob jih han ibi. Hai lôn meuteue, lôn jok seudeukah bak Teungku Boh Tia, ka bagi Teungku Aceh. Meuteue, beutôi jok seudeukah, kemudian hana moho jok seudeukah. Pèng lôn, lôn jok keu gob, gob keu gob, jih han ibi. Meuteue, nyan kriet that that. Teuma nyoe meunoe cit. Walaupun geupeugah meunan, tanyoe inong dayah meugöt cit. Bèk tanyoe ka unoe dum noe ka tajak beuet trok keunoe, beuet sagai abéh. Beungoh tugaih peuduek bu sagai, nyang jak tawaf tu. Nyang bu tu. Kiban sagoe nyan, ka masak mi, that mangat, Indomie keu manok, Tuhan mangat mata pri. Geupeuduek Indomie sigoe-goe, bèk peuduek bu mantong, nyang tu jak tawaf bak keudè bak-bak nyang gob tu. Nyoe hana guna peugah nyan, nyan. Nah. Peuduek bu sagai, hana peuduek buah. Hana mau sagai nyoe. Nyan cok teungku, ya wét, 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 kiban sagai. Indomie, meunyoe menurut sang meunyoe awak droe ka peugöt nyan pura, warong pura ataupun nyan kios peugöt mi sang, ulat ureueng droe, peue mangat mi kan, rasa dulu. Tapi pre jih. Nyan juga macam. Nah, nyang model gadoh cok tagok hana lakèe. Nyang meunyoe gob cok tagok hana lakèe nyang bahaya tu. Jadi, lam gadis ada kejadian. Sidroe ureueng sabe-sabe eungkôt icok lé gob, sabe-sabe eungkôt icok lé gob nyan. Geujak sabe tatinggai di. Meusiuroe micah. Meugeucok teukok lé bot. Geucang-cang teukok lé bot. Lagèe eungkôt, lagèe eungkôt, lagèe eungkôt jih peugah, lagèe eungkôt mama. Hai teukok lé bot geucang-cang sampai ke. Ijak lom pancuri that. Icok iboh lam eungkôt, watèe pajoh ngon bu, han lut-lut ikat. Padahai lut ikat teukok. Teukok lé bot geutamah. Heran je lalu nyang gadah-gadah eungkôt, gadah-gadah peugah di teukok seulambai. Nyai hayat, yu, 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 nyan bèk lé tu. Bèk meunan. Beuho na tinggi keunoe. Ha, peuduek bu, peuduek eungkôt. Beuh, bèk sabe jak tawa. Hana lôn. Memang meunyoe pre gape mangat. Meunyoe bloe tumpok lah. Tapi bèk trok dekat nyan. Beuh, ho neupeuduek sigoe-goe. Teuma lam ruweueng tatawaf jeuet. Bèk tiep-tiep uroe tawaf. Pakai dulu sagai. Peugah teuk hormat keu dayah, sapeue hana habéh, pane habéh mantri. Bèk lagèe nyan, beuh. Geupeuduek Indomie sigoe-goe. Bèk geulakèe bak gob sabe han gob. Lagèe gampông tak na di model kriet meunan ureueng rukok na bu. Até tanyong pakon hana kabloe rukok lé, paru geupeugah lé dokto. Meunyoe bloe paru, meunyoe tagok pre na paru. Bèk meunan kai, hana göt, hana göt. Di dayah meunan cit, beuh. Ha, teuma tukang peugadôh malèe. Nyan malèe meunan malèe, tanyoe jak bak khauri meunan cit. Nyoe lôn peugah sabab keujadian, lôn saya pike awai lam tadi. Kan lôn peugah. Kan lôn peugah lôn hai syekh kan nyan. Lôn nak peugah tanyoe syekh itu kan akan mangat beuet. Mana panggang tu syekh? Hana pi syekh, syekh nyan hana pi. Kan, jadi Geutanyoe, óh watée tajak bak khauri, nyan beugét, bék bulut that. Karena pakon, nyang peugadôh rasa malée, at-tam'u. At-tam'u yunzilul haya'a. Nyan tamak, rakus, bulut, ingin kepada sesuatu, bisa menghilangkan rasa malu. Jak bak khauri, beutôi, ka geubeuet idan. Udeueng wat lhée boh rayeuk-rayeuk. Nyan sineuk tacok lé geutanyoe. Sineuk tapotek cok lé ngon. Bék bak geuphon bismillah langsung jicok pingan, bam, pingan tanyoe. Bék meunan. Sayang ngon bék mata ngon ini. Hawa-hawa nak cok lam pingan, bék nak cok lom. Bék meunan. Hanya meunan. Dia jak bak khauri dulu. Ha? Hanya lôn peugah meunoe idéh lagu teuma inoe hana. Teungoh tu wajah-wajah lôn hana. Madat lah bak bajée khauri. Teutap peunoh tuboh. Ladôm watée lheueh neuboh, neuboh bu ka meunan meubunoe. Neuboh lian gulée, neuboh eungkôt, ukoran teutrok keudeh keuneuk peunoh hana jilawok tu. Bék meunan, hana meunan. Tujuh talawok, payah cok bacut-bacut meuharôm. Bék meunan kai, hana meunan. Saboh bacut keuneuk teuh tamah lom. Ladôm nyang pai peugah hana peugah doa lé gurée, peue ureueng, la tamalu wa la taskanu fadhhabi. Nyan nyang peugah hana doa lé, peue doa ureueng na peugah lé ureueng peugah. La tamalu wa la taskanu fadhhabi. Bék malée-malée, bék teuga-teuga, pat abéh peue nyang na jih. Bék apa nyan. Ha? Bék nyan. Karena pakon rakus bisa menghilangkan rasa malu. Tanyoe bulut keu hareuta, gadôh malée, tanyoe bulut keu pangkat jabatan keukuasaan, gadôh urat malée. Apabila malée hana jiduek lé bak tuboh manusia nyan, bak watée nyan deurajat manusia nyan leubeh hina daripada deurajat binatang. Jaga beugét. Beuna malée nyan. Beuna malée. Ha, beuna malée. Ha, ladôm na aku. Hana lé urat malée tu. Apa tu? Apa hana malée? Keu yah seumayang, keu gok seumayang, keu mai. Hana, hana tu. Na ladôm na cit malée. Brat malée, tapi hana apa pakai. Na malée daerah kamoe deh, na sidroe linto, linto aneuk dulu. Padub boh, padub boh linto laén hana meunan. Jadi, bak dudoe geupeugah lé mak tuan, "Ilôn meulintèe keudeh, cukup brat malée sidroe." Kok brat malée, nyang meulintèe nyan tulak ilôn bu. Kok brat malée. That-that malée. Nyoe na malée, u meuseujid hai geujak. Maka linto pungo nyang pane malée. U meuseujid hai geujak. Nyang meurumpok linto gaya-gaya droe, nyang meunan ho, nyang umi-umi nyang blah nan. Alhamdulillah, nyang meurumpok Lailatul Qadar droe. Hai meuseujid hai geujak malée. Bukan kembali dengan pada dasar malée. Jadi, malée nyan teungku tuah peureulèe that beuna malée geutanyoe. Nyan malée mutiara. Pertama, malée ngon Allah. Kiban malée ngon Allah, han tajeuet peubuet nyang geularang lé Allah, han tajeuet lé keubah nyang geupeuwajéb lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan malée nyang lagèe nyan nyang geumaksud. Malu itu merupakan mutiara yang menghilangkan malu, rakus. Apakah rakus kepada harta, rakus kepada jabatan, rakus kepada pangkat, maka dengan rakus tersebut bisa menghalalkan segala cara, hana lé malée teungku, gadôh urat malée apabila rakus. Nyang keupeuet, amal saleh. Soe teuma tukang peubateue dan peugadôh amal saleh? Neukeunyoe tanyoe peureulèe ileumèe keu tuan peugah meunoe. Peuet boh mutiara nyoe bri tajaga. Teuh nyang tukang peugadôh amal saleh. Neupeugah, yaitu, "Wal ghibatu tunzilul amal saleh." Ghibah, mupah. Peugah aéb syedara di likot hingga meunyoe teupeu beungèh. Dum na ka geukira upat, kheun itam, ureueng itam ka ikira upat. Deuh sidroe ureueng itam, hai, cukup itam bukan, ka ikira upat. Peutang kheun keu itam, na geupeugah proposal dia. Itam nyoe macam nyoe. Deuh dak ureueng nyang pulang dayah, mandum na nan ureueng. Sikana nan barô bak tanyoe tu. Alah, peutang-peutang nan ureueng. Lagèe di bak kamoe, na sidroe ureueng, aneuk jaroe na lé putôh sineuk. Japuk di boh nan, jadi puntông. Macam boh nan gob tanyoe. Sesuai ngon nan itu. Ada inong dayah, inong laki lom. Dum nan ureueng ka boh-boh di dalam rumah. Nyoe kan? Bèk boh-boh nan gob, nan gob saja. Nyan mupah. Hanjeuet, kheun itam, ureueng itam, nyan ka ikira upat. Nyan óh na ka ikira upat. Pulo kadang-kadang na ureueng capi, watèe geujak hana taré jalan aku. Tak boleh ngon, hai, keunoe kajak ilèe. Peugah di kami, hai, hana tari jalan, kon jalan hana tari. Hai, nyoe dukung kon jalan hana tari. Gaki di tepi. Pakon tanyoe galak tapeugah keudroe boleh? Nyan na igoe ureueng ka eu bra ukeue bacut ka takot. Di kami igoe hana igoe atrek. Hana igoe atrek, tanyoe ureueng si igoe di ukeue si saboh igoe sagai. Tu igoe Honda. Igoe moto nyan ka atrek-atrek. Igoe ureueng pane. Meunan geupeugah lé Allah Taala, igoe nyan tari meunan. Kadang-kadang dia geupeugah pane hana mungkin-mungkin meunan, tapi. Tanyoe ka takot tu geugob. Nyan upat jeuet keu bateue pahala puasa, yaitu. Makanya jaga beugöt. Upat itu bisa menghilangkan akan amal saleh. Jadi ingat beugöt, ilmu nyang ka geutanyoe dapatkan di dayah, lhèe boh ilmu bunoe, nyang ilmu fardhu ain nyan, insya Allah dengan lhèe boh ilmu nyan, mutiara yang ada pada diri anak Adam empat mutiara. Yang pertama akal, yang kedua yaitu agama, yang ketiga yaitu malu, yang keempat amal saleh. Bisa menjaganya tidak melakukan akan empat pekerjaan ataupun sifat yang keji yang bisa menghilangkan empat mutiara tersebut. Marah, kita jaga dengan ilmu, na batas, itu ilmu yang nomor dua. Lalu nyan meunan cit, yaitu hasut iri dengki. Untuk iri dengki keu gob, itu lé ileumèe geutanyoe nyang ka na bak tuboh teuh. Meunan cit, yaitu tamak ngon ileumèe tanyoe na benteng hana rôh pada tamak. Juga, yaitu ghibah. Akhé dia peugah, ingat, ya Allah, ku kalau peugah keu gob. Soe nyang peuingat geutanyoe? Ilmu yang telah kita miliki. Itulah penting ilmu. Penting that ilmu. Nyan bah. Ka. Na ureueng balik. Tentang mana? Ha. Nyang meujeuet-jeuet jak beuet, nyang pulang droe-droe di inoe. Nyang meunyoe gohlom trok kleueng, kuteutap droe di inoe. Kecuali kai sama di kleueng tu hana pat tapeugah haba. Oh, bapak, pakai bapak tu. Nyang hana bapak-bapak, istiqamah di inoe. Peugah, ho nyoe, nyoe jak beuet hana putih-putih dah tu. Di na tingkat. Peugah laju lam mutu, mutu lam bilék. Alif, au yamut, dua puluh kali. Malém ataupun maté daya, dua puluh kali. Hai, malém, bah maté daya. Ha. Nyoe, bèk jeuet mobil mangét tu. Tahu baru. Ha. Kan? Akhirnya kembali tadi. Yang bahwa tuntutan ilmu kepada geutanyoe, tuntutan agama dua perkara hana leubeh, zahir dan batin. Oleh karena demikian, zahir dan batin nyoe juga nyoe geupeunoh daya menyangkut dengan zahir ilmu tentang amalan, sedangkan menyangkut dengan batin ilmu akidah. Teuma peue penting that mita ileumèe nyoe? Karena dosa yang paling besar, dosa yang paling besar dalam Islam bukan meninggalkan salat. Kon hana seumayang, kon hana puasa, kon hana jak jakeut, kon hana haji. Dosa yang paling rayeuk dalam Islam adalah tarkut ta'allum kabirah. Meninggalkan menuntut ilmu adalah satu dosa yang sangat besar. Nyoe bak pikir dua lé ureueng gampông kadang-kadang geuanggap dosa rayeuk hana seumayang sagai. Kon. Dosa yang paling umbô dosa adalah yaitu meninggalkan menuntut ilmu. Nyoe dosa yang paling rayeuk. Berbahagialah dikala tanyoe uroe nyoe geupeulahé lé Allah lam rahim-rahim ureueng mukmin. Taudép lam lahé lam rahim mak Islam, lé ureueng beriman. Uroe nyoe taudép lam Islam, neubri hidayah dan taufik lé Allah. Roh tabeuet langkah bak tanyoe nyang mita ileumèe agama Allah, tajak u dayah. Nyoe merupakan nikmat yang luar biasa nyang han ék taboh yue ngon harga dan ngon kekayaan mata benda tanyoe ngon péng. Hidayah dan taufik Allah tidak bisa dibeli dengan uang. Nyoe, ureueng adoe-adoe para ulama yang dimuliakan Allah. Kan? Jadi, dum na keuji tanyoe nyoe hana tamita ileumèe, hana tatem meununtut. Hingga-hingga, walau taibadah meuribèe rakaat keudéh, walau taibadah dan tazikir ataupun seumandum ibadah, haji tajak, kalian umrah tajak, sembahyang meutuah, rawatib na, kalian sembahyang wajib na, dumpeue na. Tapi apabila lé geutanyoe tapeubuet, ubé tapeubuet ibadah, han geukheun lom tanyoe ureueng saleh, apabila mantong tanyoe meusifeuet deungon limong boh sifeuet nyang keuji. Kiban peugah lé Ali, an Ali karramallahu wajhah, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihina." Jikalau tidak terdapat lima sifat tercela pada manusia itu, sungguh menjadi orang-orang yang saleh, terpelihara daripada salah dan dosa. Meunyoe hana iduek limong boh sifeuet cela bak geutanyoe, tanyoe nyan ka geukheun ureuëng saleh dan terpelihara daripada dosa. Tapi, meunyoe mantong jiduek limong boh sifeuet cela nyan, duek taibadah, hana geukheun lom tanyoe ureuëng saleh. Dah teuma sifeuet tercela nyan. Al-qana'atu bil jahli. Yang pertama, senang dengan kebodohan. Nyan syedara-syedara geutanyoe di luwa, nyang majlis taklim han tem jak, iduek keudroe han tem mita ileumèe agama Allah, nyan beuneuteupeu sifeuet nyang paleng keuji. Oleh karena demikian, beruntunglah droeneuh ayah droeneuh ka neujok droeneuh aneuk-aneuk keunoe bak dayah, berbahagialah. Karena lôn meurasa saboh keujadian luar biasa. Nyoe lôn peugah nibak droeneuh, walaupun lam gampông lôn peugah, bak droeneuh lôn peugah cit. Sabab uroe nyoe di luwa, nyoe di luwa lingkup geutanyoe dayah. Sering ureuëng berbicara, geuanggap berhasil aneuk, aneuk na sikula, na pangkat jabatan, nyan geuanggap berhasil aneuk lé ureuëng nyan. Tapi, kadang-kadang salah anggap berhasil. Salah anggapan berhasil mereka. Pakon salah? Karena lam agama kon meunan baru kira berhasil. Jadi, bak siuroe tuan jak bak khauri, kawin murid daripada dayah lôn di Ujong Blang, na kawin kakak. Jadi, watèe kawin kakak, geuundang kamoe. Watèe geuundang kamoe, duek-duek peugah haba ngon ayah nyan bak panggong lagèe nyoe. Neukheun lé ayah, "Alhamdulillah, alhamdulillah," teungku dua kali neukheun alhamdulillah. Neupeugah haba lam nada seudeh, "Lôn tujoh droe aneuk teungku, neujok lé Allah. Limong agam dua inong, man tujoh droe bak dayah. Aneuk lôn man tujoh droe bak dayah, buet lôn jak u glé, tiep uroe lam mita pèng u glé, lôn jok keu aneuk u dayah. Lôn ka berhasil uroe nyoe, aneuk lôn ka ituri Allah, aneuk lôn man tujoh ka itu'oh ibadah, aneuk lôn man tujoh ka yo keu Allah." Berhasil teuklik bak geupeugah. Dit that ureuëng syiek nyang tem teumiki keubahagiaan aneuk donya dan akhirat. Nyang le ureuëng syiek teumiki donya sagai keu aneuk. Asai ka na pèng keu aneuk, ka na ék bloe Honda keu aneuk, ka ék bloe HP keu aneuk, ka ék bloe AC keu aneuk, ka ék peugöt rumoh keu aneuk, ka ék peusikula keu aneuk, ka habéh meurasa nyan lé gobnyan ka. Nyan ka habéh cara aneuk keubahagiaan donya. Paki aneuk nyan tem maté deungon seulamat iman ataupun han, ituri akidah pun han, hal nyan lam kubu aneuk lôn kiban, lam padang mahsyar aneuk lôn kiban singoh, sampai meuniti aneuk lôn dari siratal mustaqim. Paki aneuk lôn singoh, ék bahagia, ék leupah, ék tamong syeuruga pun han. Dit that ureuëng nyang tem teumiki keu aneuk seulaku amanah donya dan akhirat. Alhamdulillah, ayah-ayah droeneuh nyang ka neujak jok droeneuh keunoe, ka meulakée doa bak Allah. Ayah-ayah geutanyoe banmandum nyoe beuneupeupah lé Allah daripada tanggong jaweueb aneuk sebagai amanah Allah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Nyoe teungku nyang berhasil. Geuklik teungku bak geupeugah nyan. Sabab uroe nyoe di lapangan, di luwa le that ureuëng nyang salah berhasil. Duek bak keudè kupi, duek bak acara pesta, peugah bak ureuëng, umu ka 65, na ka 70. Lôn ka berhasil teungku. Lôn didik aneuk lôn tujoh, lhèe, limong inong dua agam, limong agam dua inong. Nyang saboh ka jeuet keu kepala dinas, nyang saboh ka jeuet keu kepala penjara, nyang saboh ka jeuet keu kepala SMA, nyang terakhir teungoh ikroah di rumah sakit Zainal Abidin. Lheuh peupai ikroah, pokok jih ikroah juga. Katanyong sikrek bak ayah nyan, "Hai ayah, aneuk droeneuh ka neujok sikula manyang trok luwa nanggroe, ka jeuet keu kepala dinas, mantong pajoh hareuem ayah. Aneuk droeneuh ka jeuet keu kepala penjara, mantong pajoh hareuem ayah. Aneuk droeneuh nyang ka jeuet keu kepala sikula, mantong pajoh hareuem ayah. Meunyoe aneuk droeneuh hai ayah hai mantong pajoh hareuem, hana yo keu Allah lom, gagal, gagal mendidik aneuk. Pèng habéh tanoh dan habéh lampôh, teungoh neupeuhabéh pèng untuk neubloe nuraka droe dan aneuk droe hai ayah hai." Nyoe beuneuteupeu lé droeneuh, para thalabah dan tawalib. Peuhabéh pèng tok jak sikula, hana peurumeuen lé keu ileumèe agama, hingga aneuk nyan hana ituri Allah, hingga aneuk nyan hana yo keu Allah, tok sagai ileumèe donya tamita, gagal. Bukan katanya, bak ureuëng muphom masalah tuan tanya. Aneuk lôn nyang ka kulét keupala sikula, nyang na ka berhasil. Icok péng di keupala sikula bak bendahara, icok buku. Yue buku 10 ribèe saboh. Buku keupeuntengan sikula. Habéh 5 juta, peugah 10. 5 juta keu buku, 5 juta keu keupala sikula keu aneuk droe. Nyan nyang geuanggab lé ureueng berhasil, gagal didik aneuk droe. Makin le péng tapeuhabéh, jak jok sikula aneuk untuk menjadi musuh-musuh Allah. Oh, bahaya aneuk nyan. Péng habéh, aneuk ka carông bangai. Bukan lé bak droe jaweueb jujur. Ureueng ceumeucue carông ureueng bangai. Ilikot ada tu. Ha. Ureueng ceumeucue, ureueng carông, ureueng bangai. Boka, ureueng sikula trok luwa nanggroe. S3, profesor doktor. Jeuet kepala dinas. Watèe trok kepala dinas, dipraktek heboh S. S1 seupôt, S2 sawit, S3 sampôh. Carông bangai. Sampôh carông. Nyoe teungku. Kita nyoe lam tauhid nyoe nyang paleng penting. Nyoe nyang paleng penting, adoe-adoe lôn. 1000 rupiah bèk tapajoh ateueh hareuem. Pakon? Geuseu'eu lé Allah Taala deungon meulalui malaikatnya. Min aina, pat tacok, ho kaba. 1000 rupiah tacok tagob, meumasalah di akhirat. Maka jih, geutanyoe tajak keunoe bak teumpat neubeuet nyoe. Geupeurunoe ileumèe tauhid, taturi Allah, meunyak yo keu Allah. Lheueh nyan nyak beutôi ibadah, ibadah nyang ka beutôi. Aqimis shalah, inna shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Seumbahyang nyang tanyoe seumbahyang uroe nyoe, bacut-bacut tapeurbaiki hingga seumbahyang nyang beutôi. Apabila seumbahyang nyang ka beutôi tameurunoe daya, tapeubuet, talaksanakan amal nyang ka beutôi nyan, insya Allah lewat seumbahyang nyan jipeuhana galak tanyoe keupada peurbuatan mungkar. Ceumeucue hana galak teuh, meujudi hana galak teuh, meulihat peue-peue mantong buet nyang hareuem, nyang geularang Allah hana galak teuh. Soe tukang peuhana galak geutanyoe? Ibadah nyang ka geutanyoe lakukan, nyang didasari deungon ilmu teuntang ibadah tersebut. Cukup penting tu. Meuhan, dumna le ureueng luwa nyoe nyang hana jak beuet, geuseumayang-seumayang u meuseujid geujak. Lheueh nyan, seumayang tarawih geuseumayang, rawatib geuseumayang, tahajud geuseumayang, lheueh nyan duha geuseumayang. Tapi buet murka Allah, tiep-tiep uroe mantong buet. Ureueng lôn Jumat jak bak Jumat. Itu di bak Jumat kai peuduek HP lom, kali peudong HP, peudeueng HP. Der, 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 jackpot. Judi chip. Kok bahaya tu. Itu nyan droe dari luwa kampung. Nyoe lôn peuingat. Apabila droeneuh nyoe teumasok salah sidroe, yaitu tulabah, tolabah, murid nyang memang ridha that doa Abu keu geutanyoe beubandum. Walau Abu hana sajan geutanyoe, yakinlah doa beliau selalu menyertai geutanyoe. Apabila doa Abu sajan geutanyoe, yakinlah kebahagiaan geutanyoe. Tapi apabila menyalahi perbuatan, walau Abu hana geuteupeue, walau gurèe hana geuteupeue di sinoe, tapi ingat, meumasalah keudroe. Keujeuet bèk tanyoe meunoe. Ikot peraturan keunan guru, bah hana guru. Hai, hana, hana bu, hana bacut. Apa buet? Hana. Ini peraturan ada hana, gobnyan tetap peraturan ikot. Idéh meunan di dayah lôn. Ho Abi, gak dakwah. Bebas ya. Tetrok dong, aku Abi, aku Abi. Bèk meunan jih, hana meunan. Nyang munafék. Trok gampông tanyoe beujeuet keu dakwah, lagèe meunoe peugah, ka hana ék tatarek ureueng laén, bèk ék tarek tanyoe lé ureueng laén. Hukôm. Ka hana ék tatham ureueng laén meu'en judi chip, bèk tarek tanyoe lé awaknyan. Apa, siapa? Siapa? Kiban, kiban. Ka hana ék tatarek awaknyan lé geutanyoe, bèk ék tarek tanyoe lé awak. Nyan apa? Berarti ni tarek ka lheueh peugah nyang manah lé Abi ureueng nyan. Ka bangai-bangai droe, ka hana ék tarek jih, bèk ék tarek keu lé jih. Mana ka jih? Mana ka jih cara? Bèk cara ka hari, beurah ka malem pih, baca di mana ya? Ha, kan? Oh, na katanya. Oh, na katanya, kan? Nyan ureueng-ureueng nyang hana ileumèe agama, tok sikula sagai tu. Lôn peugah sabe. Ulôn lam kawan-kawan, lam kawan pemerintah, lôn peugah haba nyan, kawan nyan lôn peugah haba nyan tu. Sabab ureueng nyoe jai that, lôn bangga-bangga ngon atra gob tu. Moto mewah, watèe tapeurintah kan tadroe. Ban eu ata yatim mandua boh. Ban likot ata inong janda. Lé teumpat tu ata fakir miskin, meusapu tan ata droe. Nyan tak bangga-bangga. Ilôn bangga lôn jak u gampông-gampông keureuja siuroe 100 ribèe. Keureuja buruh. Habéh meurumpok gaji 100 ribèe siuroe, geucok 20 ribèe geuseudeukah keu aneuk yatim. Teuingat, ya Allah, seudeukah raseuki nyang lôn neubi, bah na tinggai biôk meunyak na ngon lôn teulewoe, ya Allah. Geucok 20 ribèe geuseudeukah keu aneuk yatim. Geubloe rukok tumpôk-tumpôk keu peurumoh geuh, geubloe rukok di teungoh bungkôh, geucèlèng 10 ribèe. Watèe trok bak thôn geuproh cèlèng, bak geuh péng 1 juta, geucok geubloe Honda Sport nyoe saboh. Honda tu padum meurumpok teuma 1 juta.